Үүммүт дьиэ кэргэн, оҕо саас уонна Тааттаҕа таптал, эрэл, итэҕэл сылларыгар өрөспүүбүлүкэ 2 тыһыынча оҕото Таатта Чөркөөҕөр күн сирин көрдө. Эдэр ыал Борисовтар иккис оҕолоро кырачаан кыыстарын Надежда диэн сүрэхтээтилэр. Оҕолорун бастакы докумуонун тутар үөрүүлээх күҥҥэ үйэ оҕото сэртипикээти сэргэ улуус, Октябрьскай нэһилиэк дьаһалталарын, улуустааҕы дьиэ кэргэн, ыччат отделын, саахса салаатын, психологическай киин, улуус нэһилиэк дьахталларын сэбиэтин аатыттан эҕэрдэ суруктары бэлэх туттулар. Кулун тутар иккис күнүгэр 2024 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина киинигэр биһи кыыспыт Надя күн сирин көрбүтэ. Онтон бу маннык тэрээһин буолбутун биһи наһаа соһуйдубут, үөрдүбүт. Ил Дархамтан наһаа үчүгэй маннык подарок туттубут, сертификат. Уонна бэйэбит Тааттабыт улууһун дьаһалтатыгар, нэһилиэкпит дьаһалтатыгар эмиэ бэлэхтэрин иһин махталбытын тиэрдэбит.